omurobiri okubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokererio ya Baibuli. Kigima umwanchi umurigeri abegeta seni Ndizi TV nema mbingi yanaende nyasaya twancheire tokumira na somoro bili wensa kiabona mambia elindo mwanchi umurigeri atobeto gusanga naye tokumanyie nare yabere kago korekana korachinga kitobeto togotigana aboli tukolegoro goika mambia yabona iga. Good morning umwanchi umurigereria boka so asomoro bili wensa kiatura abantu babere batatu baganeri tukoligia manyanga kibabogete ase mambia yabona igana wasemere kwananga kwabete ko gutwara ubutko bwarenga obuya kegima oika mambia yabona igani metenga nogendeta kweroberia ase ogo chakali tukoliago kegima kondo mwanchi umurigereria to kwaligane bena somoro bili wensa kiabona mambia linde tobeto gusanga so bwamo obeko swa asensemeri mitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Pini location yago gwetera namba yesimu ya 0792928834 tumanyinga yokubwatia omorobiri kurwekera riri tukoria alamisi omwanchi umurigeri chitariki 15 na isato cyumutenyo gatano na kabere umwako yiga bwekiri bubere merongevere na inyeri tukeliga nigo to kumurikira amanganalia amakoro TBT nigo to kwimanyanga kertwari go kino mwanchi umurigeri bintu mbere twari ko batokorra bigo korekana sikorenda matuka yaiga okonyarange bintu mbiroro byabeire bigo nchele go sanga na intwe tumanye TBT yawo nere yeye ngiyo kwenyuri yari kware ngomo kere kware gukina ningikeri kwabete ko gukora gusiningikeri kwaro chekego korekana okoba gukwenyura mashabiki itonspi kurasorgo ngorwa gusibo kaboka so asomorubiri bwensa kyabona mambia aliginga basani bago bayiri bago yamate yago manyanga ngakebogete gwetera asomorobiriga bwensa kyatutali kweba amashabiki yonsi korwa sechinse kiri cha Michael metembono moyendete kwerobelia ekero mwabere mukubwa tukabene ekebago keno naino so asomorobiri bwensa kya umanyanga asense ya Kenya ngaibono toikira sorogongo rwagusi ngikeri kegenderete koene kigwa yonsi umwanchi umurigeria ntobe toko ya sansamora kero torabe togotwara bene chinkwa na chia bene tokumanyie aliyekolekanete tosange na ayesense moye mitandao bayigoto mulikera magazeti na bagekerera rage yamone nusu mugeni tunabega wikera na studio oyo orachkoba gagosanga na intwe amange kubwatikana nabasaye na sensemeli ya siasa igo mwanchi umurigeria entora kolegioka imukiri moti yago menta kaliogiga keigo yetugutenya rogari elinde to basanga eberetinga to basago chinjia channel yikonderie tare yanke Rubo Frida nolio kanike bana chibi channel yogira gukira sole asenchira yabene na erenya nchama Abigail kikoibura mariogia yabirika gosoa embeo manyanga muruberio gwensakia obeire gogo chaka na inchenkuru kwa Job maangi asigo mwanchi murelia Ndizi TV andonsi asoto tengerete boka soa ime yomuruberio gwensakia turoyomo turababale tumanyinga ayondezo tubwatia ase mambi yarera mashabiki ichekurwa ase county ya Kisii kitutu chache south kitutu chache north nyaribali masaba nyaribali chache bumachoge borabu bumachoge chache south mugirango bunchari bobasi mwensi so ime moroberio wensaka county ya Nyamira north mugirango west mugirango borabu tutumasaba mwensi tokuba basabanga so ime isho moroberio wensaka tumanyi emweleto bwatia korwa amasabiki tubuna yobesh ritunda green Enoch Mochere igatia mashabiki ya
mange imense use county area ya Nakuru taisi ya misi boigo so imi morobere wensa kema chabiget kurwase county area ya Nairobi buna Victor Mondo Miyenda Nairobi West boigo so imi morobere wensa kya mambi yabono chinse siri chisiko bakora wanera Kennedy Gisembari shabireto enamba ayamukurwa asomochi o Minnesota boigo so imi morobere wensa kya Elvis Omboto chinse muchiri cha Dallas Texas boigo so ime yomorobere wensa kya mambi yabono ense ya Canada tuko wakilishwa nere Shemkeburi chinse chiria chia Qatar boigo ndobwate babo Dolphin na Mora astumatinga ba Kenya bange bashichinze sirikisiko an monokuru asorongo rwa usikwelelia omogati okera lituko are amagendro amaya boigo so imemoroberi wensa kemaitenga inwichinga kichiabono na limo ko ba mukorwa asikibago askolende imemoroberi wensa kya entune tanga ni bona botambe nigo toko bamanyia aya beirega kolekana ime yorogongo rwagusi mwaba mukwimanya amange na boigo bali bakurwa eke bagoni maitenga bali bakora emere mochinga kichabo tuko somona weke meto korkanga night shift boigo na ino mo so emyoro berwensa kya emambe yabono musubati ose abanyina kimokunya kwaliania abagaka baino ose abana baino pogenda city school na boigo ase emeremo niyo toko batabinga menta akaliogi kao elinde na nomuga kanere abega kuigonye no musacho bokere nyamambe menta akaliogi abana barubonya bategerera materiogeli ria Ndizi TV bwetera asumuro biribensa kitokonya kugamba na utora bitugutwara engambo abana bali mbaro abana mbaro gutura gatano lakini kolende unabotame ni gotoko sebya abantu batware umukya nabo kunyoranga twabeto kwanengana ya mwera bigutabururu mwana oyo ugocyandira amatuko onsi abe egako boka kigima na guchaka kuyari ni bene asoko genda eskuru asota benga numero biribensa kya kogotegera umuroberi yoyo ndotaiti bantu baoro abantu ndotaite nabantu bomukya askwendo mwanchu muri Ndizi TV unabotambe traba tukuchaka engambo yaito yeli tuko nigo toko ba toko ligeria lingana nyasai na ligo toa ogosemelia na boigo na lio liko baligo torongei na boigo gotobeka ase are aronge asema byabono turabe gosoma ko ruase Petro entangani ekebunge tangani ikomina izana tabanga kolende una ere oyo barangeiri are omochenu na boigo na inwe mobe abachenu ase orogendo roino ruonsi kolende buna ere oyo barangeiri are omochenu na boigo na inwe mobe abachenu ase orogendo roino ruonsi monjimuro lya Ndizi TV ase abagenwa abakristo ase abagenwa bedini Kristo mwabere mose bigunga kubwateka nanga nelinga yo barangeri aromocheno yo Nyasaye aromo ikiranu kegima ase gonto bwena totware chimbwa chindonge buna echia tobe tokoba abutubwate orogenda ase ginto metenga omonene Nyasaye tabwati mamocho ande onsi ndobwendrete boigo tobe tokwene kinga na intu ya sorogendo roito nkobatori etaya gochia ase balibande kolende balibale ase chinse mochiri chinde bataraba babo itabirana linganeri na inu muigo mwabere mokwegwa okorangeliwa ase ngenjo amangana aliokora yoboibi oborogi talimaya naye bayo kwabiro kwegwa okorangeliwa emambi yabono obe gogo nchoria na kubwatia orogendo rwanya sai asengencho niko ale omwegenwa na boigo kumubwati na boyo kumutamira inero obobisi burabo konya ase obugima bwao okuna kogosoma kwelingana nya sai ase emambi ija abono wakirebye Frida wakirebye jaba na kiuboget na wakirebye ndo chenga litkolya beligo chakabuye kegima ere buja kegima Frida chenga lero kamesete uchongoro nuro belioyo sora sinaro mochipe omurango warone nasiki ande tayo mochi na bigali ngobegale kebuli kusiko yo wamwire lero na wande within the compound asetayo ngocho okay yes nkibo obokiete abakire bia by the way ando chinga ensenen toere rukegima rero by the way yokoranga liberere likale kemambe
Baidho yalaumira n'abana bakwende skuru ati ndochi rero chiswende naroche basungete ireko nakumina naki konye ngorra babigete bakachima vinci jacket stocking sikucha nakumirero nkikiaba abakolende okunogonjeria kwelire abo igogonjeria kwebiro iwe ulinga ebintu byabere bigoncheria na ebo igono gwenda tobe gogoncheria una enseko genda tokobeka sweta ense abantu ense kokonyaranga alibere lichire aboko kurusiga abogotara asingincho tokobeka limana ng'ombe liao mambia na ile koroshinga ense libira andira mambia kabisa. Yes kolende Frida lituko lia etichikane nigoto kumulekera amangana lia abete akolekana ase amatuko alia amakuru kabisa. Frida tukukina ase binyoro kero muntu nabwate ase bali kugacha ekebunguo bas kero muntu nabwate ase kugacha amanyenga abalende urabase kobo bisi n'abantu bekenyoro kyamba bategete mambia bona squeeze into atika doriko gacha ba chinyinge to kwanire nkayao asenge nchobulende bwao security muhimu. By the way litware ko kina kwa konyara ngakira umuntu nabwata sako gachike ekebungo kiyaye andi ntu abwate bimanyererio ngaki umuntu ako gachike fungoro ariko nyaro umuntu liga chigoro umateririe echinyombe chigatobotache chinyombe chigacha mabati tigana echinyombe chigachekerero chinyomba chiri cha mabati chiri chinchirororo chiri chalinge cha mabati tige chigacha chira advanced ariko nyara nga no muntu akoyike kefungororo bono umwana gyakururanche skuru amaite nga mama sago chutige kebungo ngasigete ondeta iyo kumanya nere na mama baba maite ose kwanyora ligenda ndirire isiko moibuli manya ko imukirige na riri oruteke fungo kilioro mwana kagocha umanya nga ikefungo no agakenyera korwale wena na korabana bakunya kurambali amagoko gocha siriga chigo wako mingi bako ebundi kwabere bano jomba ndomiri ingi bose kyo kaliko ligia ngikyao kereigora naende kararo rumuntu agocha nigakwe montani to manyanki alo oye bacha style gete muchukuri inkibona umwana yakari igoroga igachense chichonse na amaidegi yawo koraga na amaidegi yakurigite ase kolende ntobwate abantu abange babote chinchira aho cyuko gacha ebibungo byabo monchi mureleze de nento nabo gusanga nento asemambi yabona ne mano amangana ya ogochengera aria yige koro tobwate asumtanda ito Facebook Lizzy TV News Digital asense media ya YouTube Lizzy TV News na somtanda ito www.lizzytv.net namba ito nereliye 0792192834 enere namba ito SMS na boigo gosa sense media WhatsApp channel ya Lizzy TV News Digital obeko gukwanera 92 AM asema konde job timete osengo ikerete bitangora bitangora nasi hariko gacha by the way ndagera oyaraga ndagereri atigaire turikonya ngakorigie kabati go senkyo korigie so ege tangora igoro gari yebeke gari yekumeke ngo ikerete getangora magoro nawe abantu mbo bwa sinsemo ora tumanyigo na ire bitangora bino ege tangora ngerororo ekikware konyara kerikie ngori by the way kiri konyara gesibireli gachigoro kegotirimbuka go chance akengeranga na liko gari ngerororo kware konyora asenya sigari emete yakiranire gari gekamanya ko mwabuya alabu kware gotereka none suguri yago igoro gari ngata insote nyumba ya marokoro na roje getangora mate wakwanerie tali bitoke getangora by the way okonyoranga kwanza magukora nchite kubeka amavere ase getangora tigochi okora magose getangora kelikiengori ochikoiba amavere one njara negwagete norocho bora asebora
Ochuko rusi amabere. Ekerandikerie kora amagoso getereria teke. Aye gorore. Mani unaene ngekoro ko musungo. Omusungo. Kerikengoli. Okay, ekero ibirenki yako kobera Frida. Ochi oteri. Ekerandi kerikemanya ko wonze ayabona ikiage ikiara. Ko ikerete kerandi abantu bakobika mabere kerandi. Okonyoranga by the way egetangora keri ikekobe kugari riko gari asa maigari ari. Orochenga maigari atatu. Wone egechikaine igoro gari gechikaine riko. Ikobuno gokora magosa masinini yachuatiriri iga igoro. Ayo moeri ogo ikire. Ngagyo chikoereza ngiwachi koriye getangora igoro. Abakulende namangana amangi tokuba tokwinyolia nene mono Frida. Tiga abana barero barochinga chigas. Amaiga atatu. Na nintu abwate ngakira chuma kali kali go. Omouto. Dimetia bigadense mo yabonga kibali kuyoroka. Ntuse itono mouto tu ali kuyoroka. Nakyo konyoranga ebisa abasa bange. Bali babete okine myakeli. Bakaba bakunywa eliokiriri. Nitiaga makali kuyigo. Yeserekali nojenga. Ya betele komenta chingura zetiaga. Sekero monto kinerete elioki. Elioki. Kyo komuti. Imagine Frida. Koimukie talimbeli bono go utomolero oli bakabuoka. Gachibono umerane nebyemba. Ai gose chingo chimbese. Na ndo make sure ngamolero oli ngokore. Aina rumanchi muri yatagenda kuinyolia ase engakeli akale talibono igokonyaranga chijiko chiachire bedhe bana baskuizi maite nonyeli komba maite ninge bono chijiko nchirororo chigasi nchirororo chekerero Zakari ko kanga jiko safi ose jiko kiyo chikoko dabu atirio jiko kiyo dabu atirio Frida jiko elioki Okonyaranga elioki riri by the way ri go so hand at least kwale handa buya by the way squeeze squeeze ya marioki abana balero bakari gutumika na Ndo arongo sayo ngabo ute etiagas ako yengo sabo chibuno by the way Gako esokia abakolendo mwanchumulio Ndizi TV na mange toko batuko inyolia kubwatekananga na matuko alia akale kolendo Frida boigo ase ensemo lienyomo ebintu nebinge toko inyori boigo amatuko alia kale kwanywa mu musubati boigo mu machiko boigo kwali ko mu machiko taito koreiga naiga ebintu bigo koreiga naiga talinga gochaga bwacha komenya bunagariti musubati omino Momoro mino. Mwiri obo. Nandia. Kwali ko muama chiko. Mote binganta ete kwabeka chiange nchirenga bune. Endagera nenda ete rosiguka. Ingoja timbanjara. Ngamangana waseweke galiki. Mobeke bose nini. Chinyanya egetungo. Amachiko. Emia. Koko tuli. Una chinsaga maite chinsaga. Bade nsaga turiko ngwari ko nyagwe chanda nga chinyanye getongo. Dute chumbi yoka. Okwara ntamanga nayo. Naende kwali ko mama chiko nga chinta etendagera yane. Yarosiguga. Monye ne kabichi. Chiara iye kuchia kabisa. Chato gotigo baka chiara. I can imagine kabichi. Muri bwana ni rero ndo chenga bwasali kamangana. Ya. Ya kumura mabutonsi. Boronge ane buya kabisa. Ni chumbi kwali ko onone sukari. Wikamanye nganga kyako ebeka. Tali kumura. Byango tabi sukari ya matukali ya karumonda ali gotene na taoni. Oruta. Oino mondore taoni nae ko embassy. Erike embassy. Omanya koruta. Hayo wachikonye chayo. Yani oyigwerete oko igwe sukari ye terabo. Tetene neti. Eya etanga figo. Yagenda. Na endo mate abasuba abayiboli bali abakoro.
no munyaruka kikwa muretire asenkeri nere nabwatiri bagari abenelio kumwamba chiko cyanganzira kumutebika timba se ko raso mulchio okubeke rongi okuyaka chirangi into binebyo amungi nako tebanga mwana ne ya yo kondetra ya igoli tulitanga nikora muleta nkali wiga kwale kora mutebinga baba chiro kwebo igikora alire kyo Ranya squeeze by the way Ranya squeeze by the way kero kwenda kororo mochiri tangani ngora boriero mu mirori nane ke by the way mama mino na hanjita abantu bakuyaka chirangi kwara apimo goromba kwara enda kwara igikemeri kogo so abone meri yarandire yabwatire nseke gima umete nga igatoko nyara gotogoreka kale bintu bya ubune wenderete onyo de ngina ka no musubati yo ko yo koreta tia ke chirangi kwanza gusi by the way ye ontonyere oyo ni ngoyo kwandete Enjuri sabukaza kusiga yo omanya kuigwera bona bangina ye bararagira kora magoso gose weikere gari ande igabono ngotirore likori aye iri ko be afrosine mabone okire ti drama bakorangira obekaki ngwaro cyo mu ruyo nyarebe bunarenge baba ayemende te chirangi baba ebimbi koneke igandu nyakorore Frida soeke jira na American style amata ile ya abwata na magoko timu kalikoli baka nyumba kabisa style eri ruto bagwata ndo na recho bas moimo kerie poje agenda so moimo kerie poje Frida tukurangere ge ikara ya karansi imakerie musbati oge poje by the way ai ngainwa yo bugoli wika tukurangere ngigerabe bae njirate bono gwasirire rogendo hayo kuno koro kyo bwanchani by the way gentongerie kiyo musbati ara igubuno ko imokeri we poje omubwato ko boko walking down the aisle we job kwara imokeri musbati oge poje na bakora igubiya lakini tinganda ikusalia maskani kenyoro kwani ko imokie poje ngai asalia maskani kurugito umusacha gotara kuno mutu musbati kurumaiga aseki omondara moibarende kurumaiga uranyara umuntu squeeze tabukure kuronkia rake squeeze abasbati bale ramba mete gukura Mumete gukura bona ndainga kyo musbati yachaka gukura ayegete chirangia omonu ayetonete ngakya guchaka gukura tago salie makeup tata tali yachire inke ege korobana ndo ateba chimbwa chiri chebikoro twachibunire bona to komenya korengana nekerero by the way aske ndo mwachu bwelesiti genda kusanganitwa semambi yabono ase chinchera achito chimitando tumanyi boigo ejo ndato tubwatia anse mambi ya abono boigo na mangi Frida beta ko nekiwa lituko ligoro aso takoranga chinga ki chiba chiche chibasa richare ko nanwa ase wodelia ya masige east kegoro na nya cheki nigo siasa ya bete geko betanse ase ensemo yaba MCA be county ya Kisii babete bakurwa eira gochiko genda gukora emirimo amo no mugabana we county ya Kisii Simba Arati ase boigo babete bako gania obomo ase abarai borogongo rwa Kisii una enjira emo yokone kinga ngoikirani bare amagendro una ebwendre teorboti robete rokwalinwa no musakito gomangana maya kurwa sorogongo rwa Kisii Mildred Momanyi siasa nigo yarorekana kobetanse ase chiwadi ao egati yabo masige east nyacheki kyogoro amona bochi borabu enga kyo mugabana bwe county ya Kisii Simba Arati arenge korotota okwena ni gwechi cheki chechi basari asa baroki wa form 1 amona bali bechi skuru cyo babunde ase bono omugabana aine kebuna nache kwene kya ega singo korekanere ase obwasyokum my brother, I'll tell you, we must Luanja Loganja, no kuliga as the king. Amina. Waheshimiwa waliwande,
abantu baminto owazi amoto abantu baminto ngamotole bonse all 45 45 chibodi 45 chons ega singo correct chiwadi ao gekoragwane ya masigeni go chiburaburu chama chikororekana ase kolende chakanywan nase echinde aba MC bataikerana ase bono egati abarayibali abaikirana basaba obwamo ase abarayibonsi elyogoikeranya amagenderero umwana wengo murigine bano butuko motabinga ya ntwerai bora yo minto ari kama ngwa ke sinibono butuko yande motabekira ina na promise ngangoira nari mo wanja yane yasawa njira sichinga kichira mu basho iwe bendera ekedaro ya tergeto kerekia tosikobo gambi onyama ngana karororo abaga kaligani butuko totigere mwenje ndwete nyali bali ondwete bogetutu onde bogirango tokamengo mbeye mambya na magoroba inuso sasa chego tukonyomba tokamengo mbi amaskani ato kororo umugaba nayo gucinga kicingororo erasyo mwe musiene kibasisa anyo excellency no mwe musiende reni etu atara to kwa MC cheke bako bateringia korera asiago tikatoko site tori mwana oyo badrumusanione oyo na otokoro kanaiga is my colleague ntomo ikanstorense tomote ibina bantu bako menya oibona ngire totomurangerie tomote ibina bido biriko bori kugo oyo rumugaba na tokone kumuranga Simba Nonye konyora igati yaba MCA besukiri magega asokubwatira no mugavana ni gobono yaba betereria kuria eira yogo cha kubwatira no mugavana engati yaba nainchi baba mocha iyo yeirera gusaba amabera nabo igogo kwanania no mugavana asogokanya liberera lyaba na inchi siasa teyo toimwana ine mugavana nere to korega sipamoja Your Excellency, that you understanding I can go over the regions to any malicious interests. I'm willing to support you, but also you reciprocate a support the lingo kwa kutia sama gendera nega igana hinchanko nya fedra. Sisi asena soita adake pale na tatizo ya raia. Baranda ke ngoko lebinto bitali biyase bale. Asabe umonga be. Egati y'abananchi abo banekia omochando egati y'abarai amono mugavana nigo basokya na kugania abarai babo wesokya na kumoika ange omugavana asogwikirania amagenderero a sechiwadi chiabo atanto wanchete ega simbu yoko genda lakini lora chiguru ko tara nacho chiguru baina ita to ko silipi ototigero ra bantu bamba sigeisti to yugo chandeka genda mo isaransi mko iguale lakini onyeta ko igwa ndiorina banoto omuntu turagwikira bona twabari to chandike Reporteria egata seni Kiandizi TV ile taliane Mildred Momanyi Abia kihima umwanchi muriria ayonara beteka gokorekana aburi tkuligoro chingaki omorobelio boko bwatuko gwechichekche basari ole gokorekana ase chinsemo asikondo mwanchi muria toro chinga siasa ya betege kwene kigwa senseme ya skolende aba MCM babere bakori eira yogo chikobwatirana no mugavana elinde gwikirania magendero ase chiwodi chabo Ndoto koranga okungusana kwamba korokana egati yaba MC no mugavana we county ya Kisii Paul Simba Arati. Kone ndo chinga gwetera ase chinchira chia bene. Nigo abere gakwene kinga obere gakorokia oborai. Userio korokinga ninche ndo mugavana we county ya Kisii. Kamonzike ase oborai bwane. Koranga egati ya akaberera nkamba korokana abo kinsoro mugavana tagatika kosa. Engana yaba geperanga no mo MC uri koranga asa abantu bali bense metaraba kwanira buya abakoranga nigo bakumugirenga nabakoranga abagabo saba amabera tabanga obere gakwiruba bakubwaterana no mugabana we county ya Kisii Skolendo Frida okugania goito bosuko saba goito nkolinga abarai babe bago ikana ange nabusanga
anga amo na kwene na litora to kwene kinga amagendro abere kirani wa ime county Kisii erebiya kigimakera baraiba kubwatira no maitengo ene kirenga onye no bwaga chibwich para babora ninga kibako ene kinga chipara chabere chikorosi wastinse mochonse onye ne kirero kya mache ababora ninga kibabwene tego kora elinde kwene kyanga ngo ikirani abali obokoreri obo kondo manchumulire ekatagenda kumulikira mangana arengete chiseminigo abaibuli naboigo aborokyo kurwa ase eskuru yoboroso ya Kenya Binge imeyage Tembe Division abo ba grade 8 babete bagutwara gikaro kya bene liko gayana emechando babere bagwetera ase kirenga kyabo kyalenge gukori yabuya asa matemwa manene ocha gosoa asensemeli ya grade 9 nigo babete bakonikenga okubwaterana naborokyo gati yabo nechinjira cyogo siria obotaka ase chinga cyabo muri kito daipo nasanya norobatiro. I'm really happy for what teachers have done today. Kuturangiria gochagore class conference na abana baitu kweta one by one no mwana no mwarimu kwari no mwana go perform ege ikaro kyogo segeta gisemi asaborokiwa no kubwaterana kwa Bible amo naborokia Imeye skuru yoboroso ya Kenya Binge gotoke Meye Division ya Getembe Meye County ya Kisii nigo tuasanga ya iga Nainto no kanya to semere tim nanto nyora matunda ma ko saba na baite semyak o so mwako ya wano junior school wano gendrebe to ta nainto wana baite wanyala ko buya sama amatemo ya kuchikuta one se conference yenengeni nainto twanyebe kiro soko bokomna tigegendere nande changamoto batoire konye tukurara na abana busa turma etinki abana bakora CBC enenkongo lakini twatemire kunyigura maiso no turi konyara konyebwatia lakini abana baitu mpaka ndeta konyigura akira igase school kumanya buno mwana asaro molegeru na asagwete tugwatane na balimu baitu tora na bana ba etire school gokwana naborokia be skuru ywe ekerenga kyabekenene no kumanya mechande yera bana bagwetera anene ywe kubairira barabugutakora buya asejisemi kiro muntu ngotebare kiro mwana ngotebare mechando yaye asa masomo kiro muremo abai muiburi otegerera umwana oya munago perform ikirasime abana mbare batari gwika skuru umuiburi bona rito komotebinga umwana utari guje skuru abaiburi ngotanga bari kuri ritabi abana kiro muremo orora so umwana oya kurikare kirengaki summative ne ya matemu na formative ne ya practicals CBC evaluations onombiya twa discuss na abaiburi no mwana twamanyane kirenga kelio mwana atagete sobogima bwae career formation. We nurture it as teachers and we nurture it as parents. Erindo mwana takina mpaka ike grade 9 iri akolira matemo aguchikopa placed in a secondary school onyole no mwana gente kinki alenge yae chinga kecho boigo nigo banyara kwerera emirubiri miya bagenderete kubika aso kwegendereria ase boigo baba bakogokera ogokora kwa bobiyase jigosori unenchire yemo yogusigeta omurobelio CBC weekends gocha tori skuru kwanya no tore na abana baito. That is through agreement ya baiboli na abana na balimu. We finish our syllabus so early so that we start revising and preparing these learners. Abana baito chitimu muna bono basketball mbaire tu, abana baito mbaire tu muna netball and abana baito mbaire tu volleyball. So onyo mwana uru ye keras enus naenda uru ye semepire enus kego ika placement ya grade 9 umwana will go to a school where he or she will nurture her talents. Omwarimu munene bwe skuru eyiboigo niga bakagusango bwa matobuya babere bagutwaramo n'abaiboli haso kubwaterana na gusira kisemi ekyo aikagotebanga nenchire yemo egenderete ko bali bagaligiya dio gokora buya asamatemwa manene asamurete nguru Julius Ocharo Igonde principal ye school ya Kenya Binge a comprehensive school ase litukoria ntwa wata baiboli to na class conference to ko na baiboli na bana to kwana 1-on-1 umubule oja no mwana yabagamba no mwalimu omusomyi sawu igesonge mirimo yonsipi egera abana batabaye motisa tore gusimba menta max ikia troje na bono grade 9 ali bajogora mate baguchira ase senior secondary teri atame guru astore ira bana chiskuru ya kogera chisemi na chichoka chirarusi obotaka imichi ande
mbabwate no mwako manne sana ensigise twandrorisha se skuru ya ururasi antu akibwate bakabone ugi kuripoteria egetaseni kiao na mbeye mokiandizi TV kurwa ase skuru y'uburoso ya Kenya Binge ilitirane ngoro kwa Dipon asanya Mwanchu murilia Ondizi TV egetambo kerio ekia kigima anemono aso kumurekera chisemi cy'umwana asitobetokoranga abayiboli nigo babete bakwari nigo asege ikaro kyabete gekoreta aborokigwa na abayiboli babiri bakokerege tambo kireke Frida ngani ntunda entangani kwagania a class conference kabisa na pira obuya mate kwara chire obuya class conference ikorokyo bose okumira na kwa abayiboli na boroke na borokwa by the way yekero mukumira na ngosekero mugutwara egikaro kyabene ase skuru ekero gwetaga ali aso mwalimu oli okosomia omwana ogo nkomanyore oborege obu omwana ogo ande nkomanyore nkikeli omwalimu oli arabeka gukora anene ekero chi subject kiri omwana ogo ari weak inkimorabe mogokora mukubwatira na aye no mwalimu elindo ene kinga improvement nkoene kigwere asensemeri kegerekero koligereria nga batebanga sensemeri ya masomo. It is a collective responsibility nga goika mwensi mobe mukubwaterana asama tukaya maiga chiseme chiga chigosomoroberio yo 0844 system nigo kwale kweneke nga okonyora nga abayiboli once kwairo mwana ase skuru igo omwana oli no bwo morokia lakini bono iga okonyora nga ekera abana ogosomoroberio iga OCBC obakogocha okonyora nga oko involve abayiboli aborokigwa nabo igo aborokia igo lazima mobe mukubwaterana igo kero mukumirana agali na aborokia bali bagosomia omwana ogo nkumanya muri nga omwana ogo gaiga mboko nkiabwate ekegera okonyora nga chinga kichinyinge omwana ogo mbale no morokia oli ase skuru igo ngumanya nga a subject yigango koliale buya gaiga class memo chando kiabwate nga yabwenete ko improve ayo moiboli nkikeli obwenete gukora elinde kwamanya ko ene kinga omwana ogo ngo koliale buya lakini ende abayiboli mbale ngocha naichana kiba ikira so moro kyo letenga omwana oyo ntaito mondikirele buya wasi nyunga moro kyo liko nyembo bago moligereri nyako motebinga soda by the way nero buya by the way kwa motivate omoro kyo gosomia omwana ogo ngwa kanu ale yes by the muri wakana motivation ngomo nera buya kwara motivate kero omwana ogo nerago akolire buya kwarire nga by the way omwana ekera sete skuru kwara konyora nga a subject nero rale ko kolye bobe wachire gali class conference kwa manyolire nga omwana oyo beri ga ko improve kora appreciate omwarimu olire chinga kicyabene okora omukia so omwana oli by the way gasio borke teli rice by the way wocha gosomia omwana bakamanya kulikamanya gukwane gesongo teli rice nero buya abayiboli ba motivate aborokia kolende matenga enchira ora motivate omwarimu skuru fees ya singa kichibwendete school fees ne kwara mogorere soda mine titigana na school fees mwalimu leo za mwana watali uchiko yekera actually ngaya uchiko yekera ko jaba ogosira no by the way school fees teriko korega si directory go chiase omworoke aboro kigo bali bamenyatanga ne skuru mbe bamenyate breakfast era sorted breakfast by the way no mate skuru nchiro rokonyoranga by 5 gose by 6 ne kirasi mebali eyo ko petereringa nonye kuri nyomba basoke bataranyu breakfast iri igonere bujanga ngochi ngwako no bali medio Frida remedio enchi akanitune serikali ngaido serikali konyorenga ngosa wori special medio era abase ko gosiba by the way askulende Frida ibine birengereri byao wati bwa matena job mangi from experience nara taleje skuru chiri by the way yeke mambi kwanza nara register bago kora chi lesson chaba nara ababori ringa chibese ikiga by the way to work an school fees ngi chigo chiakora so I know
Okay. Askunde mwantumurilia ondeze TV roboti rogoi chani nigo enigo enene abetege usalibwa maiga y'abantu kubwatwa nikirianda ase ensemo ya omosocho sublocation ya omosocho ego ensemo ya omosocho ego toka ase sublocation ya Kiragia ime yabumachoge chate maiga yomo sacha oyomo kukagerwanga nigo abete gagoitirwa anse umutyoyu abo batebekananga nigo bakonia amarua atanjiri boigo engana yabetege kwirira baragugukagira nigabetega gusiriria obugima bwaye anse ensemo eyo nkobwatekananga nigekoro tokyaye gotoka ase umutye oyu temutabango na kingane yabete geko ariganiwa. Igoro nje ngende chire biashara ngokora chianga nkamutigaga nkagenda umwana agacha mugonga ase nkobere echiro ngomobone gwatika tatu mina gante binyumba bono kingwira na maragoba nkanyora tayo nduto karostaba n'umwana ulitoko bernere tukaragira tukatiga ubukume emesa iguru matanga nali mata ntenga kaga no abuta bono ngachiko ganya nkanyora tayo ngo jiwake simi nkanyora mtecha bono nalibwaki mabinta itagwake simi go chisoba ngumbu sobere bondo nyali nguta itagwake simi nga no ache tabu injirete nanya abantu bagukura lirinko minyoka ngate ngana monto utachupara nanyora abande bagonde ngan Samson oyora iregali ngoenda igona munyora na bara irensali etwakite mambi tokanyole simi nga Samson otokira mutaro mekoleteki okweto na tuwa minyokire twikira twanyolire ekeri na bakoleteki na kwete Samson ni kerago changumbu kaiga kubeba bakolitaiga kerago changumbu igago tukwania tulimanyete buya ndio bone ngintu turakone ase unalia rolekana sai esini yarenge serikali bwati ukweli tumanya ngikiarenge nege korwa kiugo ichania kegima kerokora ibintu bune bibigo kolekana ase kenyoro ataberto koranga abantu bagusiri bugima bwabo ase nchira yobo tutukana kolende teribu yakero monto akoimokia lichiko asamago kaye kwenda gusamba chinyumba cyabande ekero mwabere mukonyora omuchando nerebu ya mwagarangiria abagaka se binyoro baba goikaransa nabigo gosonsora omuchando yo wose mwaika ase getaseni kyabanyanyimbo mwako roboti elindo botukibwa babogo korwa soboime naboige getambukero kebwenete kyaba yekoimokyo atimeti jabungira kwanire kubatikana ningana ne koroki goichani boige korto ko batuko gikelia ekero abamenyi borogongo rondo ruensi bakuimokia lichiko bali ira ase amagoko abo ase engenjo nigo konyoranga chinga kichiria egento kyabirge koba chinkumane chinyinge chiko bachiko rusiwa ukagera okonene ngoja kole kwaba ingobo sobete gakomoita inkiki abete koba asigo totabeti maiso nabakonyoranga muntu nde bwensi ntoki ngomuntu naro kwangete ase kinyoro keli abe nabako akoteyo abantu babere ate abantu bato kwikera omwali bweli tonyora abantu batano babere bagukagera ande mate feel demo dingo obolimu nigo bokorokananga no bweke nande bogwanza kubweke na baida ade banga ndotinga omuntu abeta kumuita noyo niwalenga mwabere mugo samba busiko sali bintu by'umuntu utalenge nere asego ne bwenretenga ekere bikoro bingo nebya bere bikoba mwaba mugwa koroboti asi abanyanyimbo elinde getambukero kere ekeronge kebege kuiro asenge ntubali nabo bwate ebintu biri barabe bagotumika asi obokora obutuki nabo bwate ebintu bikumulikiranga barenga umuntu no alenga fingerprint cye no cyalenga akibintu nibiko bigotoka sensemeria baide na abako imokeli chikasa magokabo ekero obutukibwa bere bogokorekana bakumanyobo ene onye bachite bagasamba chinyumba cyabande mbabwene tebakane ekegeranga babere bakorenda asare nene asenkelia ndokonyaranga nyetali robete kagokorege koreki ikuni gento kyogwichanya kegima kegero mete asobugimo boigoro cyane ndo muntu guchaka kwaga chinyumba nabera moirire chinga kyose nabera mobera kongo tina tima tingo se kwanya
koranga chinga kichiria omwibya kubwatwa sekinyoro abantu abatangani kurutarigena usiku mwaka na oranyolenga nabo iba mwabo asinge nje yake Frida mbachi komateba batete kubisa ushahidi kigima batete akwe mapema alianza achikubateba asigo nibwendrete bene tobe tokone kinga twabire toko ena naliba galia bene asubu tuyokora kero mugwikira ni umwibyo lya saba nyimbo nigo konyoranga no ina banyanyimbo kura mubuli bara mabuli omotebinga ngomoja mwabanere ati na musambo yo mumbe mwateri 19 asikera kwirwa saba nyimbo na botu kiboko mo bonse babako bwatu okay yokoranga asense mejende by the way kero konyoranga abantu bakwenda babateira like kora tatenguri muko ibanere na rito at least tukoigorere konyoranga abange babere bakonarigwa igo ni gento kebwanete kurigirirwa sobime kenda bananchi tokubatebi ekero mwaka geiro muntu gokora ebintu byobosalia sikinyoro gali ekero bubwato borori bwisaine genda gali aka orobote asigeta seni kyabanyanyimba batebinga nje bunando chinganeye ninkagerete nyarebe na nyarebe kora inubo tukibweno mobe mukumanyoboene ewe ya kigima askwenda semitandao yetu Facebook lochinga na bange babere baso Isaac Zakayo tell good morning team ensa kyo chinyola from Wachoge bwachache sengera ryancho with my beloved wife Judy Muyangi, 2 sons Emmanuel Mochuru and Samuel Zakayo, without forgetting my mother Stella. Pass my greeting to Sis Clemens Yakwenge, Sis Jacqueline Nyaboke, Sis Josephine Monchari, Madam Elizabeth Nduko, Sis Jose Nyatuka, in-law Evans Nyakambi, in-law Irene Mora, Osando nephews, Brana Undikiragira Ujumbe. Tiga bakonge ekebago. Have a blessed day. Geoffrey Oguko following live from Nyandoche Ivere kama kawaida with Lydia Nyaboke, Daktari Henry Ochoki Korua Kisii County ni kondani tuned in. Kijana mturifu agatebanga following you from Nai. Amos Martin agatebanga good morning all Ndizi TV fans watching Ensakia show from Saudi Arabia. Kerondo chinga omoigo baba kinami agatebanga watching. Ben Andrew agata watching you live from Nairobi. Amos Onderi Ogembo agatebanga Kigogi Kisii tuned in. Edwin Omwenga kura Kiserian Dam agatebanga watching live. Ndoche boigo Enoch Mochere watching live from Isebania border. Nyasaye onganche na bengoriti kuline bwana wanafunzi wote wa Border Hill Academy. Asubuhi njema kwa masomo. Pia sizi sawa mama ominto Batsheba Komboka. Ole vyombe mwabando atuale TBT Thursday engia omosori gwesu watching live from Nakuru City. Ntoro chenga director Kennedy Gisemba agatabanga tuko pamoja mbia mono sana. Kerondo chenga Peter Omari agatabanga watching live korwa sugutanya mache. Bosire Dominic agatabanga from Nairobi following my sister will come back home Kisii today. Karibu sana Bosire Dominic na ndo make sure bede ko Kisii weterega igandizi TV torakwa matoke orachakira kurugaiga. Deborah Nyaunga agatabanga morning korwa daraja 2 ndani hadi mwisho. Ndochenga eno kumutatu nyolinga TBT all days memories ni goma mali gutogingera no machani okonyenye ekera ko baga kugingera ya utebanga ayenyi goro mutamu mwenenu by the way no anyana magasi kwanza ko gosuna intentionally kwanza nyogo tome tukanga koigwa akora gosuna intentionally yo mahota mabu kwaro chilina gutumetoka Adebora Nyaunga morning kuru daraja 2 ndani hadi mwisho. Peter Omari watching live from Suguta Nyamache. Abo igondo chinga Jiria Kerubo Kurwa Ngumbu Manama Bahrain Kingdom. Koika omwelio imejumuroverio Wensakia. Dolphin Mora, good morning, watching you live. It is another new blessed day our Lord has blessed us with. Let's say thank you. Wish my children, parents, friends, all fans of Ndizi TV, without forgetting my enemies behind, to have a peaceful day. Be blessed for the good job you are doing. Bemono sana Dolphin Mora. Soko irachinga kichiago chavene chuko bwati umurubili Wensakia bono mambia. Bosire Dominic from Nairobi following with my sister will come back
home Kisii today. Dominic Bosire ongo chabo iko abagako ba asense media ya bali bakoba bakumurikira esabato asegikaro kiakira emambi otebirango ira na legusi obedi Nairobi mbuyoli. I hope you are safe. You are safe. Welcome back to Kisii. Lochebo iko Ben Andrew watching you live from Nairobi. Egatia bange wenda tukuwa tumurubiri wensa kemambi abono. Evans Mokua kurwa Momo Saiba Keroka agotebanga tuko pamoja. Aha, Honorable Julius Omosomba pamoja kurwa Amakara Settlement Scheme na Nyamira County. Ben Andrew kurwa Nairobi pamoja hadi mwisho. Nkwane liomongi na Florence Teno Onchoke Gesicha kurwa Ikonge na Omo Baso Batuare Omo Baso Omya. Ratinga kurwa sensemo ya nena biringo kolera abo. Nabo babiri osimi murubiri obwensa kekolendo mwancho omurigeria Ondizi TV hituko lero hituko lietichi kaneni gotrabeto kumirana nomo genito oyurabe gakumurikira amangi anemono aliarengete abasaye babera korokana nga babiri bakwira libagali abo liabene azi oburayi omugene tali onde kolene nere Mark Anton Ombaye oyole omusai na boigo omwegereria bwebene bolia bwabasai na wekirana ime studio emambi yabono asanene mono arabeka gosanga 90 igoro yabasai noburai enjunda akabere buno botambe nigo turabitogo asa magazeti asenko baetia ase gazeti area ya The Standard nainja sense mayanengo baetia gwetere gazeti ya Daily Nation kondo mwanchi muri area atosa somutima komokeigo atoskatanyegera nkwira ntarasege kekerbosio elinde tabetogo sanga amange. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Garnet Electronics niko bakoletere eofa yirigurire gusamura asabako koneri chiuva chifridge chitibika tibintu binde aseriguri ryansekegima niko bakonya ebintu buna bono chi vacuum cleaner chiri cyo gutumeka sinka na bwigo ni chire cyo gukorera ubwonjirya mbabwata chi fridge chi bathroom scale chi cooker chi coil amone chi birika chiri cyo gutumeka estima chi microwave washing machines chi TV chi hoover chi basi chi dispenser mbabwata bibarabara biri byugutira yani fans deep fryer blenders chi heater table banners nebintu binde byo gutumeka estima buna bono TV guard wall brackets chi remote chi battery chi inverter chi socket igatie bintu binde ebinge boigo ntubuga tumurubyo oli papole pole asugwa nchiru wakanere bintu ngorangora wekagwa kolide inyura asomurubyiga amajiko namarago kubwatiwa niko bagutuka miyumo cyokisi asenyombe manyakantabuna Acacia Plaza ground floor Garnet Electronics iye nedukore igene ase bintu biri bigutumika estima aserigurire nsekegima. Kisii Family Medical Center ni nyagatari yekerero iyo kurobokoreri au irigo koenekeria afyenkia ngurobarobokoreri buno koringorwa maisona koena nebirore kurigereria maino obokoreri bwe laboratory mbabwate duka ya mariogo boigongo korabare physiotherapy ngwanchira bare insurance chikobwatia NHIF Minute Liason Group Madson Group KCB area ya Cooperative Bank Teacher Service Commission CIC Insurance National Police Wose Prison GA Insurance Resolution Insurance MTBA Trident Insurance na Boigo Star Discovery Insurance. Nigo bagotoka samaga cha New Sansoram barabara nesteje nene yechigari egoroba entangani. Asamanke bakire simi weterase namba 0758770764. Kisii Family Medical Center, your health our responsibility.
Supermarket ya Kisii Mart bono nigo bachakiro mu rubiryo bwoko ni ebintu ki wholesale buna maguta yugo karangira chinyeni obusi bwokuruga chi diapers ne chi tissue chi sabuni body oils ebinywegwa esukari ebikoroto n'ebintu binde binge naboigo nkoni abalichianga chinyange chi bag chi carpet ebitanda emeito ne chi pillowcase chimesa n'ebirugo office furniture ebintu byogutumeka jikoni buna cookers, table burners, toaster ovens na microwaves, chi dispenser, cordless kettle, washing machines n'ebintu binde binge no bali miyo muchukisi opposite Kwanza Place ebare kogenda daraja mbili Kisii Mart Supermarket, the only man saver in town. No mwana bw'ekyanga kya mitumba kira ky'abaana amo n'abantabanire na nigo tagitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabali entambe asago kireteire gisieli na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St. Jude na ende RBN Family Bank. Mama Tefi ntubwate ebintu mbalimbali bya mitumba bona bono chianga chi abana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chi mitumba baka ntubwate bikoro tobone gantu introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mogoja sama Mama Tefi Mitumba munyara ko mo kwenyorera emisigo ya Canada grade 1 kare wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntobanetia baligereri bali siko bali batete gochaka biashara bachicha se Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakiba wanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 se Mama Tefi Mitumba kwanyorere karoboto kere number 1 elindo nyare ko bagokanda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'umusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St. Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells aido bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia waseko gendrea obonchore bwa mitumba injumwa Mama Tefi Mitumba Bells. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya sili nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757 102581 0757 102581. Karibuni kwa kliniki. Kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okugenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakurichete cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paint no chire mbabwate chibord
buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Ebinto au byogokora plumbing. Buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire. Boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisi main bus stage, gusua Kisimi, asenamba, enotisano nebire, eye mokianda, inyeisano, enotinye, inyeisano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Omogusi ine kwabiri gukuriye skuru ngiya asura bikira umwana wo cingekero cingiye cy'amasomo bono skuru ya Sister Michaela Girls Secondary School yuko tukase bara ya Kisi Oyugis angena Cardinal Tunga High School Musocho naryo lichibuliao niko babwate birasi biya ebigare asabana bagosomera buya ebyo bire bicenu asibuko babwate nyomba cyo kurara cingiye nande cincenu kirage aboro kiko bagosoma se skuru ye niko bali abacenu nabo igo babwate cimbo cingiye kirage abali bagosoma se skuru ye niko babwate bamanyi bigoro ase otawo mwenga mwano takonyora semi cingiya mbabwate computer lab eyurengiya asabana bagutumeka ci computer kwemanya nabo igo gosomera mbabwate boigo science lab asabana bagokora megirige science eyubwate bintu byonsi asumwana waranya rumanyi boigoro niko babwate library ngiya ase bitabu bicire ebyo umwana aranyore cisemi elyo asaserie asajiga nigaragiya ako mwana mazingira maya yogosomera niko boigo bagukina ci talent cyabana asibabwate scouts music group nemecheso ao onyolenga aigaboigo niko bagokinya umwana wo kebo Kristo asamange batari nako bakira esimi agirira muretu umwana wo anyora amasomo aigoro Omwanchu muliriye bwe television ya Ndizi TV mbiyemo sukoira chinsa chao na kuliriye television yao na mbegemo yomunwa weke usi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakirezimi ase namba notisano na ibire inyesato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikireri yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko gendanya koe ase bara ekurwa Kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Vyake gima umwanchi umuriyelia beta sene ya Ndizi TV tiankwariane sentunda ya kabere chinga kitokumurikira amagazeti asemambi yabonega ekiranda bengo gwetia gwetera egazeti ya Daily Nation umwanchi umuriyelia tetumurikira se gazeti yo page entangani ekiro murikira gazeti ya murikirete
kubwatikana no kubiko biara kumukagirwa boboitia sensemeria kwale na kibono aya mate aya bereke weso kebene na boigo gukwanera iguru yumukagirwa iwe miaka 33 asereta Collins Jumaisi Harlusa nigo bae nikirikoba umukirirum oyorenge omwoba na boigo mosoku asibabere bakumumanya asigika kemiaka ebere korende babere bakonekenga ase enyumba ya ye single room nigo abetaka kororokana gose yabasubati ase ensemeye peji ya 5 na rimwe na baye 5 na 3 ne morekerete engane yo asobe meboiga se peji yentangani ne morekerete kubwatikana no kurubikana kukwabere gokwenekigwa asensemeri abasaye bagenzi abagendete kurera obwene bwabasikorinda mangana abere kawotibuka anene okorengwa kwabariki bamangana asumuriki bigazeti ya morekerete ensemeri ya mashari ya gaitho oyobete gako ibalituri ya Jumatano ase enchira yobotutukanu nabo igona morekerete okoraswa ko kibwa mangana asensemeri ya Media Max Catherine Wanjeri wa Kariuki asensemeri ya Nakuru na boigo ogosiarerwa ensemeri ya Machari ase omori kibwa mangana osomwa kibwe chibicha o CNN Fabian Mori na boigo asensemende na muri kiritenga nigo abari kibwa mangana babeire bakoburwa obusibore ase ogoikirania obokoreri bwabo yana mange ntobetoko ya muri kirase peji ya 13 oiga se peji yentangani ne morikerete ningi kiagarete omurai wense Dr. William Ruto akabaka gotigaria Mudavadi irinde komurikero bokoreri asensemeri yechi wizara magega yo kubuta abawaziri kitariki 11 cy'umutinyo 5 na 2 asikorinda betaka kwenekyanga chi wizara cyo nabachikumurikerwa nabalike babotambe bichi wizara cyasikorinda muri kibegazeti ya muriketenga obokoreri imporororo obwenerete ogokorwa nomo waziri peji ya 5 na 3 ne muri kirtengane yo aso women abiga se peji yo manchu murigerelia ne murekerete ngaki serikali yabigete merobelio ase okwene kebna aboro kensemeri ya junior secondary school mbachikoba bakori kwa sumurobelio o permanent and pensionable sekorende bono igaya berege korakana obotutukanu babere bokwene kiwa gochigwikirania emerobelio wega sepeje yo manchu murigelia ne murekerete amangana arengete siasa sekorende ensemeli ya babwatani kurwasobo mobwa Azimio la Umoja babeire bagweso kebene nabo igokwene kyanga ase gukwanera igoro yo gutwara chingwana gati ya babwatani ba Azimio la Umoja nabo igo serikali ya Kenya kwanza manchumurigerelia ndochikoska bosio nabo igo kwigora asobo ime tumurikere amangana yo asobo agari ime ye gazeti ya The Standard na mange amurekeire ase epeji intangani goika epeji jomoerio ase bo mo gazeti abegete liri kolinenga ngai wose opposition wose ensemelia yokomerelia serikali yabere gekoborokoranga yabere gekweba remo ya sochinga ebicha ere obolito abo nebicha yomorai bwogo mobwa Azimio wetera sekyama kya Wiper Kalonzo Musyoka ndoche boigo Eugene Omarkura sekyama keria DAP Kenya na boigo Jeremiah Kioni kurwa sekyama keria gya Jubilee egati yabara bamurekeire yenkubwatekananga ningusanano yabere korokana asensemeria ekwamerelia serikali ase ensemo bakwa okoboko chinkwana ne serikali nensemo yende bakwamerelia ase boigo gazeti ya The Standard nige murekerete anene mono igoro yogo chererwa kwa bwene bwaba likiba mangana amaya naba nyanyimbo asto koranga nigo ebikoro byuguchani babire kolekana ane monosit kuligoro omuri kiwi gazeti ya Nation mashare gaido abete gako vekwa viara na usegako banoyo kuba abducted na banyanyimbo engana yalenge yogo ichania kigima na boigo
ensemo yende nigo omurai womubwa Azimio Raila Odinga andete gwetera abosa ale abwatatinga kichinkongu ase omwerekeo oye osiasa inkubwatekananga nigo abere gakorokana ase chintunda chinyinge chuburai gago tumekali bagalia bene liaye asukwamerere serikali ko bagakone kinga obera otori ya oborai barai abarai gochakera omurai Daniel Moi wekera omurai Uhuru Kenyatta Moi Kibaki nigabeta korkananga gago so aso bwama tena barabu elina kone kinga obere egako batoria ase oborai wao toskobuseka sepeja akabere nigo ekegambero kyabete geko ruwa ogochika kutia ase ekanisa ya PAG Kenya wanjira abasubati kurwanerera ebirogo ebinene ase ekanisa eyo engana irabe konekinga boigo nkwenyorera bale libaga lyabene asa matuko amaega babere bagwetera amangana makongo batekananga namachiko alenge asekanise eyo atalenge bwanjera abasubati ochikwamerera ebirogo ebinene ochia as ebirogo ebinene asekanise eyo ngana bonera chikwa abasubati libaga lyabene bose omweso konekinga nkwamerera bale ebirogo ao naboiga The Standard omurekerete una abali kibamangana mayaba bete bagwa kwa isiko anmono korwa ase okumurekera obokoleri bose kumulekera ebunge nkubwatekananga nokona na libaga lyabene ase akone kinga babere bakora amaoncherolio ase omo speaker abeteka kolikanga bose abetaka kumanya ebyombe biria byukogerera abali kinga nigo ensemo elia abali kibale koba bono yabere kubekwa as eko korwa ensemo yokubeka rebinto byabete bigosali watinga kichiria chokorobekana kwaba liki okorobekana kwaba Kenya ane mono beke golikeria Gen Z abaliki epeja katoni ko babira tebanga mbali ko chigo baba ko gosereliwa inkubwatekananga negetambokero kyomo liki we gazeti ya Nation Macharia Gaitho kobanga noyo gocherero se koligia kubiko byara mamincha yerichiko ebyombe bikwegerera abaliki anemono keligete nerete abali abakumolekera oboliki anemono Kenya Editors ensemo ekyombe keliage tina abaliki wetera ase Kenya Union of Journalists boigo babete bawe sokibene na kogikeria egekoro kyomo subati Catherine Wanjeri kobaga korasua atinga ki ale kumolekera okorobekana ase county area ya Nakuru haingane wichani kegima nigo umunyaruka abu miaka 5 abete gagotacherwanse na goitwa kubwatekananga kubwatekananga numuliki wazite nigo omwana oyo alenge gokora egosoli na abana bande kolende akabaga kubora chinga kyabete gakubora nigo abete gago toka gasiretie obugima bwaye ime yekibando ime nabo igo gaitire angana yoguichania kigima akero monta kora egekoro kengabune kyo aso mwana bw'imyaka 5 tosikeboseka sepeji ya kane gazeti ya The Standard nigo gazeti yote banga nigo kubwatikananga ne liberera bose kurwa sekyombekeria bose akolikeria Gen Z nigo bono kyabere kubeka obogima bw'umurai bwense Dr. William obogima bw'umurai bw'Azimio Raila Odinga ase kongubose kubeka amatuka yabosio akisiasa asa kongu nkubwatekananga nigo ekyo ekegolike ya Gen Z kyabirige gweso kibene na gukora emeremeria umurai bw'Azimio Raila Odinga birakora nemono kwemereria serikali sababiri bakora okorobekana ingana yaberege kumanyikananga nere olikura nere oligotoria aba Kenya page ya gatani gazeti The Standard nigo muri gazeti nabo nemeremo aberega kwegwa emenge kubwatikananga nigo